Perjuangan mudik lebaran. Misalnya ketinggalan tadi bapaknya. Suaranya banyak terus tuh. Jalur yang terletak pada bagian atas menuju keselamatan. Yang waktu dapat digunakan untuk mempermudah mendapatkan pertolongan. Demikian peragaan bagi keselamatan dari kami. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Apabila Anda melihat ada penumpang lain yang terjatuh ke laut atau adanya api serta hal-hal lain yang membahayakan keselamatan, segera informasikan kepada awak kapal. Apabila Anda mendengar sekarang dan mendengar suara orang, Anda bahaya apapun salah.